Haleluya. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi thia̱k kek a wakä mi nööŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ba cu ɣɔn bä mi rial kɛ jɛ kä gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɔr ɛ yɔ bi kɛn kek diɛn bi kɛn cu ɣɔn ŋuɔ̱k. Riet tin dee pen kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔ̱r ɛmɛ. Ɛ läri kɛ kui̱ däpädiɛn. Amäni gua̱a̱th cikɛ cop thi̱n ɛn wal. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in ca kä gɔ̱r kɛ jɛ. Ca kä gɔ̱r ɛ thia̱k gua̱a̱th mi cɛk cɛk. Nɛy da̱ŋ rɛw tin ca rɔ̱diɛn mek. Ɛn walɛ dämanani Kuɛl Ruɔ̱n Bithuɔw kɛnɛ nyimanani Bän Lul Buɔk. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛn ɛn kɔn in ca rɔ̱diɛn mɛk. Kä ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö ba kuëndiɛn ba ben la̱t rɛy ŋut ɛ luaak Kuɔth. Kuɛl Ruɔ̱n Bithuɔw jɛn ciötdɛ ce̱tkɛ min cia liŋ. Cɔl ɛ gua̱ni Ruɔ̱n Bithuɔw Cany. Cɔl kɛ mani Elizabeth Nyɛciɛn Ŋuɔ̱t. Kuɛl Ruɔ̱n dap kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 1982. Rɛy wec in di̱i̱t mi cɔal i̱ Wulaŋ. Kualɛ dap rɛy wec mi tɔt mi cɔal i̱ Nyɛŋɔrɛ. Jɛn gua̱a̱th in dap kä jɛ thi̱n. Kuɛl Ruɔ̱n. Kuɛl Ruɔ̱n. Cɛ pi̱i̱th ala gat amäni mëë cɛ cop kä derɛ gɔaa. Cɛ wä duel gɔ̱rä kä kilath 1 wä kilath 5. Ca lar i̱ bɛ ben tok kä Gambela in wanɛ mëë. Cɛ kilath 6 wä kä kilath 10. Cɛ jɛ wä la̱t rɛy wec kä Addis Ababa. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci Kuɛl Ruɔ̱n cɛ ben jiɛɛn, cɛ wä run nɛn te bo̱o̱r kä United States. Cɛ wä cäŋ in wi̱ni mi in Kuɛl Ruɔ̱n cɛ kilath 11 wä kilath 12 in wi̱ni mi la kɛn a cɔl i̱ college. Kɛ curriculum diɛn in wi̱ni mi cɔl kɛ jɛ college. Kɛ college cɛ jɛ wä gɔ̱r rɛy wec in wi̱ni mi kä United States kiɛ kä America. Kɛ kɔr college ɛmɛ cɛ gɔ̱r cɛ wä thuɔ̱k kɛ bachelor degree kä business administration kiɛ kä business management ɛn wi̱ni mi bä kä USA. Kuɛl Ruɔ̱n amäni mi ce̱tkɛn täämɛ tëë rɛy wec in wi̱ni mi kä USA. Buɔ̱nɛ jɛn kɛ jal kɛ ɣöö bɛ ciekdɛ bɛ jɛ ben kuɛn. Jɛn gua̱th cieŋädɛ. Kuɛl Ruɔ̱n kɛ gua̱th ɛ wal tëë rɛy denomination in kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Presbytery kiɛ Cabinet. Kɛ gua̱th mi thiak thiak cɛ rɔɔdɛ lar ɛn ɣöö dara ram mi dee pal guɔ̱ɔ̱r kä Christian Temple. Ɛ member thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ ran ŋäthä ɛn walɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn lat kɛ kuëndɛ rɛy duël Kuɔth kɛ jɛ. Jɛ lär in tɔt in ca gɔ̱r kɛ kui̱ dämanani Kuɛl Ruɔ̱n Bithuɔw. Kɛ kui̱ nyadan kiɛ nyimandan in kuɛnkɛ cɔalɛ Bän Lul Buɔk. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä gua̱n cɔalɛ Bän Lul Buɔk, cɔalɛ Bän Buɔk Puk. Duundɛ ɣöö gɔ̱rɛ Bän Lul Buɔk. Jɛn gua̱n ni Lul Buɔk kä man ni Nyɛkiɛl Lul. Bän dap kɛ jɛ rɛy wec kä Kuɛrɛŋkɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ. Dap kɛ jɛ kɛ cäŋ 1 kä pay 6, ruɔ̱n 2003. Jɛn gua̱a̱th ɛ dap kɛ jɛ. Bän gua̱a̱th ɛ jɛ cop gua̱a̱th nath. Cɛ ben jɔɔc ɛn ɣöö cɛ duel gɔ̱rdɛ cɛ jɛ tok. Gua̱a̱th ɛ ben duel gɔ̱rdɛ ben tok thi̱n. Guic ɛ tok rɛy wec kä Addis Ababa. Amäni mi cɛ cop kä high school ɛn walɛ. Gɔ̱rɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni mi kä Addis. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn cieŋ ɛ thi̱n. Bän gua̱a̱th palädɛ palä kä Christian Temple. Jɛn gua̱a̱th ɛn palä thi̱n in ɛ kuay. Department in tëë thi̱n ɛ kuay. Jɛn lätdɛ kä department dɔ̱diɛn mi cɔal i̱ worship kiɛ bo̱o̱th palä. Ram kɛl kä nɛy ni kɔn la na bo̱o̱th kɛ pal. Kɛ kä system Christian Temple ca pal bo̱o̱th nɛy diaal i̱ pek ni ram mi ca kuany walɛ mi cäŋ Kuɔth cop ciɛ mɛ cäŋ 6 walɛ mɛ i̱ tɛr ram bi pal bo̱o̱th run. Tëëkɛ bo̱o̱th palä ti ca kuany ti ca liny kɛ duɔ̱ɔ̱p in ca ŋa̱c kɛ jɛ i̱ muc jiɛn. Nɛy te rɔl a kɛn pal a kɛn cua bo̱o̱th ni ciɛŋ. Ca kuany ala bo̱o̱th pal ɛn wi̱ni mi. Ram kɛ rɛy ŋäthä ɛn walɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in kua kuën lɛ puɔ̱t luaak Kuɔth kɛ jɛ. Kɛ kui̱c mɔ kɛn lär tin tɔt tin ca ŋun tin dee kuën kɛ kui̱ tɛkɛdiɛn ni kɛ gua̱th ɛ ca kɛ dap amäni mi ce̱tkɛ walɛ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär ni.